Wel, pnawn da bawb. Dwi'n falch iawn o allu cyhoeddi canlyniadau'r Eisteddfod a chanlyniadau'r Mabon-Gampau i chi pnawn yma. Diolch yn fawr iawn i chi am yr holl gystadlu dros yr wythnosau a'r dyddiau diwethaf. Mae wedi bod yn hyfryd y clywed am gymaint o lwyddiannau ar draws y tri llys ac ar draws yr holl flynyddoedd. Felly, fe ddechreuwn ni gyda'r Eisteddfod. Felly, dyma'r marciau ar gyfer yr Eisteddfod. Mae ganddo ni un llys gyda 873, un llys gyda 1165, ac yna'n agos iawn mae'r llys sydd yn gyntaf gyda 1171 o bwyntiau. Felly, yn y trydydd safle eleni mae Rhymni, yn yr ail safle ac yn agos iawn i'r brig mae Taf, ac felly unwaith eto yn fuddugol yn yr Eisteddfod eleni y mae llys Hafren. Felly llongyfarchiadau mawr i chi. Yn ail wedyn, canlyniadau'r Mabon-Gampau. Mae'r Mabon-Gampau yn agos iawn eleni a dyma'r sgoriau. 349, 396 a 376. Felly yn y trydydd safle gyda 349 mae llys Taf. Yn yr ail safle gyda 376 mae llys Hafren, ac felly yn fuddugol yn y Mabon-Gampau gyda 396 o bwyntiau y mae llys Rhymni. Da iawn chi, llys Rhymni. Ac felly, canlyniadau Gŵyl yr Haf. Hynny ydy pwy sydd wedi ennill Gŵyl yr Haf ar draws yr holl gystadlaethau. Felly, yn y trydydd safle, mae llys Rhymni gyda 1269 o bwyntiau. Yn yr ail safle, mae 1514 o bwyntiau i'r llys hwnnw, ac yn y safle cyntaf, mae 1547 o bwyntiau i'r llys buddigol. Felly, yn ail y mae llys Taf, ac yn fuddigol yng Ngŵyl yr Haf eleni y mae llys Hafren. Felly, llongyfarchiadau mawr i bawb am yr holl gystadlu ac i llys Hafren am fod yn fuddigol yng Ngŵyl yr Haf.